заяц! Под крышей дома своего. Ну, погоди. Oh, Harry. We will meet again. I will get you. Ну, заяц! Крышей дома своего. Ну, погоди. يا أرنب تحت سقف بيتك يا ويلك Де напастак? И дома Им та не хитак. Де спасиш? Verás, conejo, bajo el tejado de tu hogar me las pagarás. No, kutje! Gasko menam, kerkaun. Noko enli. На, зойки! Галмано намося! На, палау! На зуйки! Савостогу, тик палаук. На палаук. No, zającu, spotkamy się jeszcze. No, pokażę ci. No, zającu, pod dachem twojego domu. Ja ci jeszcze pokażę. No, zając, pod stromym dachem twojego domu. Ja ci jeszcze pokażę. No zajac! No! Do domu swojego ma wpuścić. No poczekaj! No! No, zajcu, під дахом дому я свого. Ну, постривай. No, zajci, doma jedoma chlapcze. Jen poczekaj. No, zajci, doma jedoma chlapcze. Jen poczekaj. Ty, zajice! Każdy ma swój domeczek. Jen poczekaj!